Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái bútore hoódde hotá yián, aññí tuáñra yián hol goijjí de hotá. Buzá uldhá ói zargói de. Buzá keén uldhá ódde hoór né? Añárattú fora foredde hádis Kuran loi, Ingiri Arbi loi. Moulovi uggúa de asé uldhá hoi faribó né hotá? Moulovi uggúa uldhá hoi faribó? Íte tuáñra duniyabi foijjé de hotá hoódde. Aññí duniyabi foijjé de hotá nohoóir. Ahératir fora no foredde ítarar hotá hoóidde. Tokuwala mouloir hotá hoóidde. Tokuwala mouloi óite Ingirazi fora foribó, Bormis fora foribó. Kiyólla? Híba cín, cín. Zikká mare híkka gole goi de endilla. Moulovi báiye. Bormisot to zikká mare híkka goliboi. Tar bade Ingirazi to giyan ni, Ingirazi to zikká mare híkka goliboi. Nurul Islam añáráre dase attack gorí no faribó, añáráre endilla zulum gorí no faribó. Moulovi zodi Ingirazi fore de óile. Moulovi, añárattú moulovi dhaktor ówa forer. Añárattú moulovi MP ówa forer. Añárattú moulovi, mane dase ukata ówa forer. Bara Urdu loiyóre añára honó ham no óibo añárattú. Ki hoó, añár bái sábe, fua, añár fua óibo diri. Añár boc yá 80 bosór soler. Hotá buijjó né? Onora buzó. Hotá hol, kengori hol foijjé de, gira kiyólla foijjé de. Añáráre engori zulum gorí kiyólla faredde. Ingirazi duniyabi foijjé de, ítara añáráre maredde. Ahératir Ingirazi foro. Hádisore Ingirazit bano. Hádisore Bormisot bano. Hítara foro ki funi soók. Mogó funi soók, fori soók. Kalmar mani Ingirazit baile Ingirazi fori sai funi no faribó. Bormisot baile funi no faribó, ítara no buzibó. Héen hoóidde. Bana Ingirazi foribálla hoóidde no. Héçe yó honó hóraf nái. Hítara híyanore luwaijjé de. Giya uwa sure hát bar bañdé de uwa giróstor uzon sai. Iya sure hát bar bañdé de giróstor uzon sai. Rohingya edúnore zulum gorí faredde, í duniyabi Ingirazi foijjé de híine. Duniyabi Bormis foijjé de híine, hítara Allah húda no sinédde. Moribó de yían no buzédde. More de yían, keén de yían, dase Ingirazi modé báñgi hoó foredde. Mog musolman ói zaiboi. Oddók Mog musolman ói zaiboi. Híin zodi endilla zodi fore de óile. Añára cóoror baade fúañr mazé añárattú waz diya foribó. Cóoror fúañr mazé. Añárattú tokorir gorá foribó, cóoror fúañr mazé. Yáde sur gorí goródde. Tokorir goródde sur gorí. Modorása gela engori báñgi feli baijjé. Egriment nái de tolla. Híyanor honó kiccú nái. Tuáñra modorása diyó. Modorása mazé ekká bouta no táko, Bormar bouta. Bormar roiyé, Bormar bouta ekká no táko. Sainbord diyó, Uruzut leikkó. Arbi modorása buli foródde Uruzu. Misá hotá, añárattú misá hotá hoó foredde kiyólla, añárattú cík nai de tolla. Uggúa giyani hókumot aiccé, hoi no fare, moulovi ókkole honó hotá hoi no fare, héçe muúntu udda no za. Ingirazi uggúa honó decóttu Ingirazi aiccé, moulovi héçe nái. Mastoror di beçar. Hotá hín hoóidde. Bormisor mazé hádis Kuran lekó. Maáni lekó, hádisor maáni lekó, Kuranor surar maáni kul, Bormisot lekó. Borma moloi ó, Borma moloi, Bormis moloi, Ingirazi moloi ó, Urdu moloi niyalai félottu. Añárattú Urdu lagedde no, Bormis adde Ingilic lagedde, moloi ókkolottu. Tabbe uggúare de asé hókumot, hókumot diyé. Dui kelas, dui kelas fonná no fore, te de asé hotá zane. Ze hotá zane tare hókumot di giyói, hókumote. Híte ar moloire zañarer, moloire gail der, híte moloire fawar dahar. Mouloir hísabe, híte uggúa manúic udda no, mouloir cánot. Híba hé dila uggúa moóinno de híba íza asé mouloiré hañzá harer. Añár cékka zaijjé de. Mouloiré. Mouloi hé mikká goríye. Dui kilas sonna no foré. Buijjó né hotá? Hín tu abar hóbor de tuáñrattú. Gas loi gas kaça foré. Luwa loi honó gas kaçi no fare. Dar mazé dor gas bútore gas luwa. Híbattú ekkán biyaram óiye. Biyaram óiye ar eçé ze afin háiye. Afin háiye ar íba gom óiye biyaram yíanottú. Íba afin kúru giyé amotto. Afin zettót háiye, afin kúru giyé goi. Toi íba waz goré bicí gom, bála bála hotá hoó. Hoibar somot mazé, hoibar somot mazé hoó de hoó, bazi ókkol mui afin hom. Mui de asé no faróngor félai, tuáñra mor hotá fúinno, more giyan no goijjó. More giyan no goijjó, mui hom de hotá gún de asé, tuáñra gour goijjó. Hoibar somot mazé íba hoó de. Buijjó né? Yá yó héndilla hotá yían. Mouloi háni zeçé zaibo zogói, fonná to bála asé. Fonná loi ar maincór haskar masór sorasori fonná yó fori farer. Ar de asé añárattú uor mikká, mane de asé Ruáingar uor mikká tula foré de. Yían nam ki de? Ruáinga fonná. Ruáinga fonná, Arobi loi honó Ruáinga fonná hoilé yían Ruáinga fonná no óibo. Kiyólla no óibo de, honó uggúa maincé deikké né ki ibá de Arobi yían hoibo. No buzé de, no siné de maincé. Cótkora duizone de asé, Ruáinga fonná hoibo de. Bormis foilé héndilla. Bormis loi niyalailé héndilla hoibo de, inde Bormis. Borma fonná. Ruáinga fonná no, Borma fonná en hoibo de. Cótkora 10 zone de asé, mane de asé no sinibo ín. Añárattú yá de asé, añáráre hé mikká fatarar muluk golai félaiye, añáráre, héttu añárattú tula foré, uor mikká. Uor mikká tulte Ruáinga fonná niyalailé duniyai, sára duniyai mochúr ói zaibo de íba Ruáinga fonná. Íba Ruáinga fonná. Yá Indonesia fonná foré de, hín fonná zodi eçé ane de óile, tuáñra ze, añára ze no zani ki fonná, hoó de Ingirazi. Añára hoiyí de Ingirazi. Toi arekkán fonná añára yá mosjidot asé, asé yá. Kuran Córif. Urdu mazé Bangla hotá leikké de. Ek fata, ek sófá de asé Bangla hotá hín, ar sófá Arobi sura ókkol. De tai de añár bafe foitto din. Toi añí fori ar yad asé, saidde, eçé saidde, ó baze inde Urdu ye, yad asé Bangla hotá ye, bekkún. Bangla hotár mazé mani báñgi de, Urdu mazé in ekká dau to no óiyo. Bangla hotáre Urdu báñgi de, Urdu loiyaré no bone in. Yá aiyó sai faribá, yá ehón aile aiyaré sai faribá, Suwan Azir mosjidor mazé. Te etolla hoóidde, añárar lugor loi, añárar hotá loi, bone de héndilla gorí, tar baade de asé, giyan leikké de íba, híyan hóraf no. Moloi háni íba leikké de hóraf no, íba yá oinno ham goijjé de bicí hóraf. Gomman luwa foribó. Hóraf fán félai do, gomman luwa híba goijjé de ere. Héen hoóidde añáre, aññí héen hoóidde. Onorá buzón no hoi no farir. Buijjó né bazi ókkol, onorá buzón no héen hoi no farir. Añár íba, añár egana. Ó bazi ókkol, añáre de asé, añáre de asé giyan goijjó. Hotá óin de asé tuáñra bála gorí fúno, héen hoó de. Fisóttu íba félai diyé, íbare bon gorí raikké. Onoráre arekkán hotá hoi. Onorár buzónot kiyólla nuaiyér? Buzónot ebbar nuaiyér de. Dekídde onorár buzónot ebbare tutóle nuaiyér de yían. Añára goñl kéla háir. Sairgúa fañsgúa maincé añáráre goñl kéla der. Sairgúa fañsgúa maincé de asé añáráre mari hái féler. Sairgúa fañsgúa maincé de asé, mane de asé fuain suain loi zaiyóre mari hái féli farer. E hotá ánor mazé gour nái de, kiyólla? Añárattú ettefak no de tolla. Hóri ferar dóil no de tolla. Hóri fera uggúa maille 100 aiyé. Uggúa mari félaile 100 aiyé hoñribálla. Ítare more de no sine. Hoñre de sine de. Tui endilla hóri ferar dóil óito na. Ítara hátiyar loi aiyér né, tuáñra hátiyar bano. Kemor hotá hoóidde yá. Tuáñra hátiyar bano. Tuáñra maro. Tuáñra maro. Gulaillo. Gulailliyar maro suk sai. Suk sai mari suk kara gorí félo. Suk sai mari suk kara gorí félo ítar. Hátiyar hoto lorite suk sai marile hátiyar dóriyar mari faribó né? 100 zodi gulailliyar zodi manúic inore mare de óile, hítara hátiyar loi bela furusut kore faibo. Suk sai sai mariba de. Soksai maribá de, soksai maille ítara átiyar félai diyére sok sibi dóribo. Há? Kiyá no zano de? Borma ba Ruáingga giyánoni kemor manúic bekkún mui mui giyói de. Añáráre marer de, añárar fuain loi zalgói, añáráre kailla maijjé, añáráre eén goijjé, añáráre oón goijjé, hín sinór de. 12 lak maincóre kéte sairgó fañsgó maincé mari fare. Hátiyar baijjé hári loi félo na. Alem ottu bekkúne sibi dóre, duniya zedún manúic asé bekkúne sibi dóre hátiyar hári loi félo. Héne fulic aiyók, GIB aiyók, ítarar fúañti ín bekkún loi félo. Hókumot aiyók, loi félo hon saf gorí. Moi moi bihú zaiba, tuáñra añáráre marer de, tuáñráre maille ar hono sóolto hono zaibo. E gura gura fuaindór fúñçor bútore golai aré sibiyére, gola sibiyére, basottú, galottú bát niyalar de, héndilla tuáñrattú gairot nái? Eduggún manúic. Tuáñra baáti gouçi no maro? Tará ze uiththé tuáñra gouço, héndilla maribálla. Keén hotá hín? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.